Kommunalbestyrelsimut qinersinitta saniatigut ilagiit sinniisaannut pisarnitsitut qinersisussanngorpugut. Ilagiilli sinniisaannut qineqqusaartartut ikippallaartarput, sinniisuusarnerlu ornigineerukkiartorpoq. Pissutaagami aningaasaq. Sumiluunniit aningaasartaqanngippat suliffik aningaasat ikippata soqutigineqanngilaq. Pingasunngornermi Qanorooq qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput, isiginnaarluarisi. Kommunimulli tunngasunik allamik aallarniuteqariarta. Kommunalbestyrelsini nunaqarfiit pillugit suliniuteqartoqartillugu nunaqarfinni aqutsisut peqataatinneqarnerulissappata inatsisit atuuttut allanngortinneqartariaqarput. Taamatullu aningaasaliinerusoqartariaqarpoq. Taama isumaqarpoq Kangaamiut nunaqarfiani aqutsisuni siulittaasoq. Kommunerujussuaqalernerup kingorna nunaqarfiit tusaaneqarnerat killeqarnerulerpoq. Suliaq assigiinngitsut takkuttartut eqqarsaatigissagaanni immaqa 100 procentiunngilaq immaqa taamatut oqaatiginnera. Qeqqata Kommuniani nunaqarfik Kangaamiut ukiuni kingullerni arlalinngortuni innuttakilliartorpoq. Ullumikkullu 300 sinnilaarlugit innuttaqarluni. Nunaqarfiillu ataatsimut isigissagaanni sanaartornerit uninngapput. Aaqqissuusseqqinnermi nunaqarfimmi aqutsissutissaataat, sanaartugassatut taakku amerlasoorparparparujussuit unittoortuusupput. Tønnes Kreutzmann Kangaamiuni nunaqarfimmi aqutsisuni siulittaasuuvoq. Aammali Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaalluni. Tamannalu sulianut malinnaatitaanermut iluaqutissartaqarpoq. Pissutsit qanoq ittorpiaanerat paasisimallugu aalajangersinnaanissamut taanna iluartorujussuusarpoq qanoq malinnaaneq. Nunaqarfiilli ataatsimut isigalugit peqataatinneqarnerulissappata Inatsisartut inatsisaat kommunalbestyrelsimut tunngasoq allanngortinneqartariaqartoq Tønnes Kreutzmann naliliivoq. Kommunalbestyrelsi pisinnaatitaavoq. Imatut inissinneqarsinnaappat pisussaaffiginngorlugu imatut, qanoq, pisussaaffiginngorlugu taamatut inissittoqarsinnaavugut. Tassa iluaqutaangaatsiassaaq malunnartumik. Nunaqarfiilli akisussaaffii maanna tallimaasut amerlanerulissappata tamanna aamma nalimmassaannginnermi sumiiffiit tamaasa misissuiffiginissaannik pisariaqarpoq. Aammali akisussaaffiit taakku annertusarneqarneranut malittaasumik aningaasaliissutit aamma amerlanerusut tunniunneqartariaqarput. Kommuninut isorliunerusunullu naalakkersuisoq Múte B. Egede ualilluinnartoq maanga pulaartigaarput. Nunaqarfinnilu aqutsisut kissaataat, tassa kommunalbestyrelsit, aalajangiissatillugit pisinnaatitaaffeqarneratik pisussaatitaaffeqalertariaqartut naaperiarsinnaaneraa aperiganni ima akivoq. Aap, naalakkersuisuninngaanniit tassa naaperiassavarput, aamma siunnerfigereerparput naalakkersuisooqatigiinnermut isumaqatigiissummi. Taamaalillutalu massakkut ukianerani Inatsisartut ataatsimiinnissaannut suliamik ingerlataqarpugut. Taamaalilluta timitaliilluta aamma nunaqarfinni aqutsisut annertunerusumik akisussaaffeqalernissaat anguneqarniassammat. Ja. Nunaqarfiit sumiiffinni oqartussaassuseqarnerulersinniarlugit qanoq iliorniarpit? Tassa taanna siullertut aallartiffigissavarput annertunerusumik akisussaaffinnik tunineqarnissaa. Kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq kommunininngaanniit aamma akisussaaffiit taakkua timitalersorneqarnissaat aqunneqartarmat. Tassanngaanniillu aamma suleqatigiilluarnikkut aammalu nunaqarfimmiut ukia, upernaaq manna, maajip 30-aninngaanniit 31-anut ataatsimeersuarni imaluunniit isumasioqatigiinnissaanut aamma ilaatigut oqallisigisut ilagivaat. Akunnerminnilu isumassarsiorfissatut aamma kommuneqatigiit, aammalu kommunit assigiinngitsut akornanni akimorlugu qanoq aqutseriaatsimik tunineqarnikuusimanersut nunaqarfimmi aqutsisut ilaat, tassani oqallisigineqassapput isumassarsiortoqarsinnaasalluni aamma tassani. Taava oqartussaassuseqarnerulersinniarlugit pisussaaffeqarnerulissapput taamatut? Aap, tassa taamatut naalakkersuisuninngaanniit siunnerfeqarpugut, anguniagarivarput aamma taamatut angusaqartoqarnissaanut kissaateqartoqarnera tusaalluarparput aammalu anguniassallugu. Qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq ilissilu. Ilaqutariinnut sullissivinnut immikkut aningaasaliisoqarpoq. 3 millioner koruunit immikkut immikkoortinneqassapput. Taamaalilluni sullissiviit sullitaminnut annertunerusumik suliaqarsinnaanngussallutik. Immikkut aningaasaliisoqarneratigut ilaatigut ilaqutariit atugarliortut katsorsarneqarsinnaanerat periarfissaalissaaq. Inuusuttut suliffeqarfimmik aallartitsinissaminnut ilinniartinneqassapput. Inuusuttut nammineq suliffimmik aallartitsinissaat kajuminnarnerulersinniarlugu aningaasaateqarfimmik ukiumut 1,3 millioner koruuninik aningaasaliiffigisartagassaminnik Namminersorlutik Oqartussat pilersitsiniarput. Maajip aallaqqaataani pikkorissartitsinerit siulliit aallartissasut ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfik paasissutissiivoq. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalertartut sulilerseqqinniarneqaleruttorput. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiuteqalertussatut nakorsamiit innersuussutigineqarsimasut sulilernissaannut kommunini tamani piukkunnarsarneqaleruttorput. Qaasuitsup Kommuniani siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartut 940 akornanni 100 sulinermik sungiusarput. Qeqqata Kommuniani 300 akornanni 22, Kommuneqarfik Sermersuumi 790-iusut akornanni 20, Kommune Kujallermilu siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartut 345-usut akornanni tallimat massakkut sulinermik sungiusarput. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalertartut siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiuteqalertussatut nakorsamiit innersuunneqartartut ilaasa sulilerseqqinniarneqarnertik atorluarpaat. Ullormut nalunaaquttap akunneri marluk ullormullu nalunaaquttap akunneri arfinillit sulileqqinnissamut piukkunnarsarneqartut naapippagut. Maria Gabrielsen 2014-imi uippukajaarnermik nappaateqalersimammat siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalertussatut nakorsamiit kommunimut siorna innersuussutigineqarpoq. Suliffimmi misiliinissaq neqeroorutaagami. Taava soorunami aallaqqaammut aamma nangiarfigeqqaarpara ilaannarpara. Igaffimmi ikiortitut ilinniagaqarsimagami sulileqqissinnaanissani neriuutigaa. Neriuutigivara kisianni suli taanna inuunermi nangialaarneq atorakku. Ullumatikalluunniit nakorsamit oqaloqateqartarpunga. Ilami allaffimmiippunga. Sulilerseqqinniarneqartoq alla Kommune Kujallermi ineqarnermut teknikkeqarnermullu immikkoortortaqarfimmi allaffimmiutut sulivoq. Neqeroorfigitikkama maanga sulisinnaanermut misilillugu qaammatit siulliit siullermik pingasut. Taava paasiinnarparput suliassanik ulikkaarami suli ingerlatinniarlissavarput. Gerhard Petrussen nappaassuarmik kræftimik eqqugaasimagaluarpoq massakkullu peqqissisimalluni. Allaffimmi uteqqilaarluni tassa nuannariinnarpara, pitsagiinnarpara taava ukiut 60 sinneqalaarnikuugama eqqissisimasumik suleqqilernera timini iluartorujussuuvoq. Ataavartumik suliffeqalernissani kissaatigaa. Tassa taanna kissaatigivara. Qullersakkat apeqqutaassapput. Suliassanik aamma ulikkaarama. Pitsageqaara taamatut. Ilikkarnarmi. Maria Gabrielsenip peqqinnissaqarfiup iggaviani misiliilluni sulereeruni suliffimmik allamik aamma misiliniarpoq. April 23 tungaanut maani atsikkama qaammatit pingasut imaat isumaqatigiissut. Taassuma kinguneratut suliffimmik allamik misiliisamaarpunga ilaa 2 tiimiinnagaluartoq ajunngilaq. Siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiuteqalersimasut. Uku ilarmut suliaani. Sulilerseqqinniarneqarnerannik neqeroorut amerlanerit atorluassagaat innersuussutigineqarpoq. Tassa kaamaattuuterusunnaqaaq tamakku sulerusuttunut nuanneqigami arlaannik sammisaqaanivilluni aamma nuannernerigami issianermut angerlarsimanerminngaanniit. Innersuunnartukuluuvoq aallaqqaammut soorunami nangiaqqaarnarpoq kisianni innersuutiginaqaaq aamma inuttut pissarsinartukuluugami. Kommunimut qinersinissatsinnut ullut arfinilinnanngorput. Kommunimuinnarli qinersissanngilagut. Ileqquusarpormi kommunimut qinersisoqartillugu ilagiit sinnissaannut qinersisarneq. Nuna tamakkerlugu illoqarfinni nunaqarfinnilu ilagiit sinniisaat 275-iupput. Inatsisartut aningaasanut 2017-imut inatsisaanni Kalaallit Nunaanni ilagiinnut 49 millioner koruunit missingersuutitut immikkoortinneqarput. Ilagiit sinniisaaneq ukiuni kingullerni soqutigineerukkiartorpoq. Ilagiit sinniisaqarneq ulluinnarni tusarsaavallaarneq ajorpoq, taamaammallu ilagiit sinniisaat sooq soqutigineerukkiartornersut aamma sunik suliassaqartarnersut paasiniarparput. Ilagiit sinniisaat sulerisarnersut inuit aperaagut. Imatut annertoorujussuarmik ilisimasaqarfiginngilakka, kisianni nalunngilara soorlu makkua apersortittussanut tunngatillugu ullulersuisarnera taanna ilisimavara. Taava annerusumik imatut ilisimasaqarfiginngilakka suliaat. Takorlooruminaatsippara. Assut. Inatsisartut qinikkatta ukiaanerani ataatsimiinnertik aallarnerlugu naalagiartarnerat ileqquuvoq. Naalagiartoqassatillugulu ikiuuttartut tassaapput ilagiit sinniisaat. Kommunimut marlunngorpat qinersilerutta aamma nunatsinni ilagiit sinniisaannut qinersisoqarsinnaassaaq. Erinarsoqatigiit katersuinnariarlugit nuannertaqaaq. Ilagiilli sinniisuunissaq ornigineqarpallaanngilaq. Ajoraluartumik ukiuni kingullerni soqutigineerukkiartorami. Pissutaagami aningaasaq. Sumiluunniit aningaasartaqanngippat suliffik. Aningaasat ikippata soqutigineqanngilaq. Anton Felsen, 75-inik ukiulik, ukiuni 17-inngulersuni ilagiit sinniisaanni sulisarpoq. Ukioq mannali ukiuni naammagileramigit sassaqqinniarani aalajangerpoq. Aanali sassaqqittoq Christian Petersen, taanna Nuummi oqaluffimmi pitiiliuvoq. Taassumalu saniatigut ukiuni 12-inni ilagiinni sinniisaalluni. Suliassallu ilagisarpaat. Sapaatini apersortitsuni nerrivilliarnermut ikiuuttarput imaat, imertarfeeqqanik erruisuullutik. Ilagiit sinniisaat palasi peqqusinera naapertorlugu sulisarput. Sulinerminni ilaatigut nalliuttut nalaanni tusarnaartitsinerit aaqqissuuttarpaat. Aammali piareersimaffigisassaasa ilagisarpaat soorlu toqusoqarsimappat ilaqutaasullu illoqarfimmi allamiissimappata ilagiit sinniisaat ikiuutissallutik piareersimasarput. Taava soorlu ataatsimiissutigisassaqartarporlu. Iliveqarfipput massakkut ingerlasorujorujussuuvoq. Taavalu allaneqarnissaanut tunngassuteqartoq taanna kommunimut ingerlanneqartarpoq ilaqqinnutseqaatigalugu allalernissaa. Ilagiinnulli sinniisaaneq akissarsiaqaataaneq ajorpoq. Soqutiginarnerulissappallu politikkikkut iliuuseqartoqartariaqarpoq. Isumaqarpunga isumaqartuartarpugut naalakkersuisut tikillugit. Ila aningaasalerneqarnissaa pisariaqarluinnaraluartoq. Ilageeqarnermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen Skype-ikkut ualigaa attaveqarfigaarput. Ilagiillu sinniisaasa ajunngitsorsiassaqartinneqartalernissaat siunnersuutigineqartoq naalakkersuisuniit sulissutiginiarneraa aperiganni ima akivoq. Tassa taanna ajornartorsiut naalakkersuisunut ilisimavarput aamma naalakkersuisut angalasarninni ilagiit sinniisaannik ataatsimiisitsisarninni tamakku oqariartuutigineqartarput. Taamaammat suliassaq ingerlateqqinnikuuara arlaatigut pitsanngorsaanissagut siunertaralugit aningaasatigoonnaanngitsut kisianni aamma allaat tunngassarititaat eqqarsaatigalugit. Taamaammallu aamma eqqarsaatigivara piffissami qaninnermi pitsanngorsaataasinnaasunik biskoppaqarfik suleqatigalugu aaqqiissuteqarsinnaaneq. Taava ajunngitsorsiassaqartalissappat qanorlu? Ullumikkut ajunngitsorsiaqartarput annikitsumik tassa marloriaannarlutik ataatsimiissinnaapput taavalu aningaasarsiat ikittuararsuullutik. Taakkua annertusineqarsinnaanerat politikkikkut aalajangigassaavoq. Taannalu aamma Inatsisartuni piumassuseqarfigineqarpoq Naalakkersuisunilu aaqqiissuteqartoqarsinnaavoq annertusilluni. Taava neriorsuisinnaavit taakkua ajunngitsorsiassat amerlineqassasut? Tassa ataaninnguaq oqaatigisattut suliakkiinikuuvunga pitsanngorsaanissaq siunertaralugu, taamaammat maannakkorpiaq qanoq pitsanngorsaanissaq taakku oqaatigisinnaanngilakka kisianni suliaq ingerlavoq, neriuutigaara uani qinigaaffiup naannginnerani ilagiit sinniisaannik atugassarititaasuni pitsanngorsaannik taanna timitalerumaarlutigu. Taavami nunatsinni ilagiit sinniisaatut kivitseqataarusuttut amerlisinniarlugit Naalakkersuisutut iliuuseqarniarpit? Taanna iliuuseqarfiginiarlugu ilagiit sinniisaannik ataatsimiisitsisarnikuuvunga, taavalu aamma biskoppeqarfikkut provsteqarfiit assigiinngitsut ataatsimeeqatigisaqattaarlugit. Taamaammat maannakkut tusarnaareerlugit ajornartorsiutaassuunersut suliakkiinikuuvunga pitsanngorsaanissaa siunertaralugu neriuutigalugu uani qinigaaffimmi aaqqissutissanik assigiinngitsunik saqqummiussaqarnissaq. Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Yes. Today, the government acts. Tuluit Nunaata EU-mi taninissaanut pisortatigoortumik allagaq EU præsidentianut Donald Tuskimut ullumi tunniunneqarpoq. I choose to believe in Britain and that our best days lie ahead. Tuluit Nunaata ministeriunera Theresa May sinnerlugu nunap EU-mi aallartitaa allakkamik tunniussisuulluni. And in accordance with the wishes of the Tuluit Nunaanni innuttaasut kissaataat malillugu Tuluit Nunaat EU-miit anisussanngorpoq. Is leaving the European Union. Taamaalilluni Lissabonimi isumaqatigiilluni aalajangersakkami immikkoortoq 50 atuutilersinneqarpoq. Tuluillu Nunaata EU-miit aninissaa pisortatigoortumik naqissuseqarluni. Tuluillu Nunaata EU-miit aninissamut isumaqatiginninniarnerat ullumimiit ukiut marluk ingerlaneranni naammassiniartussanngorpoq. We will put our miners back to work. Donald Trumpip kingoraakkami Barack Obamap silap isusaa pillugu politikkiata Clean Power Planip ilaa atorunnaarsinniarlugu peqqussut atsiorpaa. The action I'm taking today Ullumikkut iliuuseqarnera naalagaaffeqatigiinnut iluaqutaassaaq. Aningaasaqarnikkut kiffaanngissuseqarluni ineriartorsinnaalersitseqqissalluni. Sulisut sulilluarnerulissapput, unammillersinnaanerulerlutik aammalu allarpassuit assigalugit ingerlalluarsinnaanerulissapput. Sivisuumimmi taamaasinnaasimanngilat. Obamap silap pissusaa pillugu isumaqatigiissusiaa suli atuutilersimanngitsoq, gassip silap pissusaata allanngoriartorneranut sunniuteqartup USA-mi aniatinneqarnerata 26 procentimik 2025-nngortinnagu annikillisinneqarnissaanik imaqarpoq. Tamatuma saniatigut USA-mi naalagaaffiit ikummatissanik mingutsitsisunik atuujunnaariartornissaannut pilersaarummik aamma imaqarluni. Atuagaq pinerluttulersaarut Pigen uden hoved, tassa niviarsiaraq ameqanngitsoq, Nuummi najugaqartumiit atuakkiarineqartoq nunani allaniit nuannarineqarluarpoq. Ima nuannarineqartigaaq allaat saqqummersinneqarnissaanut qaammataannanngortoq nunanut 14-inut tunineqareersimalerluni. Aajuna atuakkiortua atuakkiaanilu nunatsinni pisuusaartinneqartumi tusagassiortoq toqutsisoqarsimanerani suliani akuliutsinneqartoq allaaserineqarpoq. Atuakkiortup Mads Peder Nordbop Nuummi najugaqarnermini misigisartagai atuakkiami aamma ilaatinneqarput. Nunatsinniit pinerluttulersaarut Pigen uden hoved, tassa naqiterneqanngitsorluunniit aprilillu 27-ani aatsaat saqqummersinneqartussaq nunat 14-it naqiteriviinut tunineqariikatappoq. Soqutigineqarluarneralu killitsinneqasoq Mads Peder Nordbo oqarpoq. Jamen, det føles jo på mange måder helt vanvittigt, fordi Arlallit ingasassorinaraluarpoq, nalinginnaasumik takorloorneqartarmat atuakkamut oqaatsit siulliit nammineerluni allassallugit immaqalu ilinniarnertuunngorniarfimmi taalliorujorluni. Kisiannili una takorluugaq piviusunngortillugu atuakkiorluni nunanilu allani amerlasuunngorlugu tunisaalluni. Tamanna tupinnaannarpoq. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnuk naalluarisiuk ajunnginniarisilu.